Халғанҷы тустың иң не чапсых танығларының пірсі пос чонының матыр хызы Анна Шурышева телекейнің иң не пӧзік Эверест алай Джомолунгма сынның тигензер сыхханы полар. Аннаның кибірліг сіліг кӧгенее, ідӧк ол сынның хойнында Хакас Республиканың чаламазы кӧдірілгені чӱрекке чылығ поғдархасты сыйлаан. Мындағ чапсых хабарны пос чон аразында ӱзӱрбеен дее кізі халбаан неке. Пу наада Николай Антонович паза Татьяна Марковна Шурышевтернің сӧбірезінің улуғ ӧрінізіне киречі поларға килісті. Чайғы тынағ кӱннерінде Хандыхайында, ыраххы Москвада чурттығ пала-пархалары кічіг чир-сууларынзар кил пардылар. Іди пӱӱнгі кӧзідібісте Анна ӧӧн матырның, аның пиҷезі Жаннаның сӧбірезінең танызарбыстар. Жанна Улипс тоосхан 19 школаны, да, Абаканский. Ниме, а кічиибіс национальный гимназияны тоосхан. Улипс Жанна Кемеровский мединститут тоозып, мында тоғынған, горсанэпидемстанция пол, ниме, тоғынған. Анаң полған начальник мының алнында пищевого отдела. Анаң аны повышение квалификации сыбысханнар Москвазар, ниме, 5 чыл пазынаң олар чӧрчелер андар. Ниме, андар пара директор, ниме, ол институттың НИИ питания мының алнында адалҷаң ол институт. Анаң ол директор тіпчең, тіп пирген ағаа: «Син ноо ниме итчезің анда Абаканда, сағаа ӱгренерге кирек, син андағзың», ниме. Ну, анаң килгенде сурынған миннең, хайди поларға, мин тіпчем: «Конечно, пар ӱгренерге». И ол туста как раз кічіг палалары полған, ниме, 1 час артинаң, я, полған. 1 час, да, 1 час, я. Ниме. 1 час. Ну, палаларның проблема полған, хайди, ниме, піс халзын, піс ӧскіребіс мында, ниме, кӧребіс, ниме. И вот ол андар пар, ниме, чахсы ӱгреніп, и очный аспирантурада ӱгренген. И как раз срогы тоозылғанда, и чахсы тоозып алып, ол полған кандидат медицинских наук. Кандидат медицинских наук полып алғанда, ниме, диплом алып алып, тоғысха Москвадох халып, ниме, кіріп алған, и тоғынған, тіпчелер, МСД, у международный фармацевтический компанияда. Ну вот. Тоғынып, тоғынып, ам уже халғанҷы чылларда уже полған начальник отдела. Ікі внукпыс, пу кічіг Марик Улипс высшей школы экономика институтта ӱгренче, ӱзінҷі курс тоос пари. Вот. Ам Улипсті сағыпчабыс, июль айда килер, я, чайға. Я. Чох. Мында залында пар, ну, заниматься полча ЦСКА школазында, име, фехтованиедең, име. Я. ЦСКА-да полча, ниме, сборларға парар, пастағы августтаң сығара. Вот. А кӱзебіс Москвазар киліп, тоғысха кіріп алған Иргаш Егорович Топоев. Кіріп алған тоғысха пу неотложный скорый помощьта. Андох повышение квалификации иртіп алған. И ам анда тоғынча. А хайди полған, ниме, аалда чуртапчат, ниме, Асхыстағы анда начальник районного здравоохранения Бабаев полған. Анау, ниме, курс усовершенствования врачей, ГИДУВ, Государственный институт усовершенствования врачей полған, Новокузнецкте, Илбек, Дальний Восток, Сибирьде, прай имҷілер анда совершенствоваться полҷаңнар. И анаң мин андар алдыра одырыбысхам, ӱгренерге, усовершенствоваться, аалда чуртапчатхам. И поезд Абакан Новокузнецкте парирғанда, ниме, ӱгер хыс кӧр салғам, чӱрегім талбырап сыххан хайди-да арах. Вот, и ниме, иртен турып алып, сағынчам, ниме, надо удачу не выпускать. И ниме, набрался смелость и, ниме, подошёл, иди-піди проводил аны Новокузнецктең Кемерово. Проводил, и, ниме, телефон ал полғам, и, ниме. Анаң ол анда ӱгренчеткенде, Ағбанда каникул полғанда набрал мин, и иди чоох-чаахтаң, иди алахтыр полғам. Анядаңар чоохтаза, ибдең 17 частығдох парыбысхан. Ағбандағы национальнай гимназияның соонаң Тӱрк чирінде 7 чыл ӱгренгені чиит хыстың хылиин чахсы таптаан. Піс пілбеебіс тее, испеебіс тее. Ниме, национальный гимназиялар килген ох хыстар олар, турецкий колледжтің ӱгретчілері. И набор иткеннер, конкурс анда хайдағ-да полған. Ниме, и кічібіс килгенде, піске чоохтапча, ниме, мин Турциязар ӱгренерге пазыл салғам. Ну, піс пастағызын хайди даа ол нимені. Кізі тоғыр полғазар. Я, чох, кізі тоғыр полбаам, мин мамазы полғам. Сағысха тӱс парғазар. Я, ну, анаң пола-пола, хайди тіпчелер, шутка полғантаң, испин, ниме, искенде. Анаң май ай, анаң июнь ай. Раз и килген, и чоохтапча, мин парчам. Вот. Сала шок полған. Маманың. Но ылғап ала ызыбысхан. Вот. Но мин дее хайди даа ол нимеге кӧргем нормально. Вот. Ну, ӱгреніп, анаң Анкаразар парған и тоосыбысхан анда Анкарский университет, экономический факультетті тоос килген. А ӱгреніс тоосчатханда как раз туроктар Москвада банк асханнар, турецкий банк. И самый чахсы студенттерді, выпускниктерді олар андар ысханнар. И ол палалардың аразында кічібіс, вот, Анюта парған тоғысха. Чахсы пілістіг специалист амды англия паза тӱрк тіллерінең ӧткін тузаланча. Чуртаста ол тағ сыннарҷа сығарға ӧнетін ӱгренмеен. Эверест сынзар Аннаны саблығ альпинист Виктор Бобок тимнеен. Тасна кисчең чылығ куртканы ӧнетін чахаан. Пасха тиріг кип-азахты ӧнетін садығ тураларында алған. Джомолунгмазар сығар ӱчӱн Анна Непалдағы фирма 45 000 доллар тӧлеен. Мындағ пӧзік тегезер сыхса, кізінің ит салымы илееде син парча. Іди ағаа Эверестер сығар алнында 700 килограмм чыып аларға киліскен. Хайди за, тын пирчеткен кии баллоны ла 4 килограмм пасча. Эвересттеңер чох, мының алнында вообще парбаан. Пастағызын ол пар килген, ниме, Араратсар, ниме, Турция саринаң сых килген. Ну, анаң пар килген Африказар, и ол Килиманджаро оларның анда пар 5000, ну, артинаң метр. Анаң айлан киліп, сағынғабыс, ниме, тоозыбызар ол нименеңер, нимені. Анаң чох, пазох, ниме, тимнен алып пар килген Эльбруссар. Эльбруссар, ну, всё, сағынчабыс, паза, уже паза хайдар сыхча. Анаң айлан килгенде, чыл даа иртпеен, пик Ленина мының алнында, пик коммунизма тіпчелер. Вот, андар пар килген, ну, анзы уже улуғ, 7000 артинаң, ниме, пӧзігі. Ну, и всё. Вот, анаң айлан киліп, ну, и кізілерді тартча тағлар. И анаң пар килген Южный Америказар, анда Аргентиназар, анда оларның пар 7000 артинаң тоже хайдағ-да тағ. Андар сых пар киліп. Но мин уже сизінгем, что ол уже тимде пу Эверестке парарға. Но ан иди, вот, хайди мин сағынғам, иди пол парған. Вот, и сағызы аның анда полған. что анаң килген, тіпче, мин, наверное, папа, Эверестсер парам. Ну, мин, ну, андар ол пастағызын пар килген пылтыр чыл. Ниме, и сых килген анда 7000 артинаң метрге. Ну, хайди тіпчелер, кӧріп аларға. Хайдағ ситуация, обстановкалар, хайди-піди, хайди ол ниме иділче, ниме. И пӱӱл уже андар парып, и ниме, ай чарым килген. Сағанна пастап тимненгеннер ӱр. Ол сидік ниме, удаа сидік ниме. Ниме, и сыхчатсалар, анаң тӱсчелер нандыра, пазох кӧдірілчелер андар. Ниме, и сағыпчалар, хаҷан полар разрешение, ниме, и сағыпчалар, хаҷан чахсы, ниме, кӱн полар. И вот. И пол парча, піди кізілер килчелер андар, туристтер, альпинисттер че. И сағыпчалар чахсы кӱннерде. И пірее чылларда пол парча, андағ кӱннер чох таа полчалар. Вот. И олар анда пола-пола тӱс килчелер нандыра. А оларның как раз парғанда и чахсы кӱннер ол парып, сағып алғаннар и пар килгеннер Эверестсер. 7 чыл мының алнында минің хынған кізім тӧреен кӱнімні тағларда таныхтирға чӧп пирген. Ол тусха аның тағларзар сығар пілізі пар полған. Іди Армениядағы Арарат сынызар сыхханым минің пастағы халиим полған. Аның пӧзі 4000 метрҷе. Аның соонаң мин пілгем, ол минің кирем. Анаң пазох нинҷе-де тағ полған. Эльбрус, Африкадағы Килиманджаро, саблығ вулканда пол килгебіс. Ол тигейнің пӧзі 6000 метрге чағын. Хырғыс чиріндегі Ленин тигейінзер сыххабыс. Чорых чахсы ирт парған соонаң Эверестсер сығар пӧгін тудыбысхам. 1 чыл тимненіс парған. Тағлар ол тағлар ла нимес, ол иң не пастап кізілер. Мағаа аймах хазналарның альпинистерінең танысып алар оңдай полған. Непалда асхынах саннығ шерп чон пар. Уғаа кӱстіг чон. Прай туста чорыхта хости полғаннар. Кізее уғаа паарсахтар. Пістің ӧмеде Пакистаннаң, Австралиядаң, Непалдаң ӱс кізі полған. Ырҷы, имҷі, арачыланысчы, координатор. Португалиядаң пір хызыҷах полған, че ол тигейзер сыхпаан. Аның хазых тіріг халғанына ӧрінчебіс. Іди мин Хакас чирінең чалғызаан на полғам. Хаҷан иң не чочыныстығ полған. Тӧдір пазынар сағызым чох полған. Я, чочыныстығ тус полған. Пустуғ хаяларны тобырары андағ ла ой ниме нимес. Син пілбинчезің, ниме синің алныңда сағыпча. Иң не хорғыстығ полған андар сығар чарадығын аларға. Аннаң айланмасха даа ебес. Я. Матап сурынған поларзар. Я. Алғаан поларзар, я. Я. Алғабаам. Пірдее алғабаам, алғам хаҷан, нандыра уже. Сӱчеткенде. Прай айлан килчеткен. Я, прай кӧргем. Айлан килчеткен. Іҷе кізі сурынузы читче тіпчелер. Сурынғам. Олар анда обряд итерлер, піс инге тӧӧй тіпче, пістің ох чон инге тӧӧй. Мағат сурын алғам тіпче. Ӱлескен. Я, я. Анна. Тооза чоохтап пиргем, хайди обряд идерге, вот. Та, ол тағ ээзінең, вот, чтобы сурынған. Я. Ол паза кибірліг кибізік. Постарың тіккезер бе? Чох. Алғазар. Полған. Ибде полған. Ибде полған. Ибде полған, мына пиргезер, конечно, ол кӱс пирген полар. Паза чалама же, Хакасияның чаламазы. Ну. Хакасияның чаламазын постарың тіккезер бе? Алай алғазар ох па? А, чох, заказ полғабыс. А мин мында пістің фирма пар, хайда ол флагтарды итчелер. И вот Анюта чахып салған, ниме, андағ флаг, мин парып алып алғам андағ флагты. Вот. И прай ма хайди сағынғабыс, иди пол парған. Кӧдіріскен ол флагты, анда кӧзіт пирген прай мирге. Мында, вот, ниме, тоже флаг. Я, куртказында мындағ логотип Хакасияның, аның полған. И кӧбізілері сурынчаңнар анда, пу непалецтер че. О, хакастар, хайдағзар, ноо кізілер, име. И анаң Анюта оларға чоохтап пирче, чоохтап пирген, хайдағ обрядтар пістің андағ ох. Тӧӧй обрядтар полтырлар. Олар шокта полғаннар. Ниме. А анда ӱр чуртап салғанда, ниме, местныйлар, тіҷе, аны, ниме, сағынғаннар, ниме, шерп ниме тіҷеңнер аны. Ну, пос кізі. Ол шерптер, шерп ниме ол, ипчі шерп полча. И ол токсин тіпче, шерп ниме. Онда, вот, хындағ андағ нимелер чоохтаан, хайди ниме полған. Ниме хайхатхан мині? Шерптернің пістине тӧӧй кибір пар. Пасха хазналарда мин андағ ниме кӧрбеем. Тигезер сығар алнында улуғ ӱлӱкӱн итчелер. Ламаны хығырчалар, сурынчалар, иң не татхыннығ чиисті салчалар, от тайын, пуджа кибірін иртірчелер, ӧӧркі чайааннарзар айланчалар. Мин пос чирінең ирбен от апарғам. Оларның оттарынаң пураластырып, ӧӧркілерінең тигезер сығып, хазых тіріг айланардаңар сурынғам. Кибірліг кип-азахты ибдең иҷем чолға хада пирген. Пабам республиканың чаламазын пирген. Иди мин пос чирін турыстыра кӧзіткем. Thank you. And for you also. Good luck, successful. Thank you. Ну, мин сағынчам, кізінің мечталары пар, ниме. Анаң, мин сағынчам, ағаа пирген пу, хайди тіпчелер, жизненный стержень, хазахтинаң тіпчелер. Вот. И андағ кізілер, ну, кирек нимені постарына, постары ох идіп алчалар. Вот анзы удачазы. Туған чағыннары амды поғдархазына кӧрчелер Анназар. Улуғ пиҷезінің чуртас арғызы Иргаш Топоев позының танығларын идіп, Аннаның иң не пастап хази пик полғаны, ахча саринаң сидіксініс чох полғаны паза мындағ чорыхта оң полғаны пірге чолны позынзар асхан тіпче. Тадар чонын хайди тигі сабландырды. Сабландырды. Пастағы ла тадар хыс, ниме, Хакасияның флаг кӧдірген тадар, кӧңнек кис, прай ам уже ниме, летописьха кір парды полбас па? Пісті мының алнында, я. Кем сыхтыр? Пӱӱн узай сыхпинчалар андар. Я, я, ам ниме, Эверест ис алзам, ниме, Аняны сағынчам, Эверестте полған, и сағынчам, ниме, и хайди тигі, піс пос тадар чоны, аның, ниме, надо гордиться, что и действительно, ниме, Эверест покорился. 10-ҷы ле хыс Россиядағы анда сых пар килтір. А піди республикалар алза, мин сағынчам, кӧп республика, областьтарның хыстары анда чағында полған. Ана позы ам даа хайдағ махачы халығ ит салғанын пілінминче неке. Ӱлезер чоохтир сағыстары аның ам даа илееде. Радость. Сағынчам, мин пос чирін турыстыра кӧзіткем, кӧңнім толдыра чахсы. Мин чир-суумзар хазых тіріг айланғам, хол-азахтарым хазых, анзы ӧріністіг. Нағымны ла сала учут салғам, иди Эверест тигей минде іс артыс салған. Чуртас хайди кӧзітче, іҷе-пабаның ізестіг хойнында ӧскен кізінің ӧзені пик полча. Анна Шурышева іҷе-пабазының сағыссыразы ӱчӱн сині-пазы чох алғызынаң ӱлескен. Тестігі кӧзідібісті Николай Антонович паза Татьяна Марковна Шурышевтернің ынағ сӧбірезінеңер кӧзідігні узарадырбыс.